día 29 de 30 del reto volando FPV en modo manual. Esta vez nos fuimos para el pueblo de Cataño, Puerto Rico. Y sinceramente, el protagonista de esta serie sigue demostrando de lo que está hecho. El Pavo 20 Pro de BETAFPV. Después de tantos vuelos, golpes, viento y pruebas extremas, este dron aguantó más de lo que esperábamos. Pero todavía falta un último vuelo. Y créanme cuando les digo que el spot final va a estar a otro nivel. Síguenos para que no te pierdas el último video de esta serie y comenta final si has seguido el reto desde el día 1.